3, 4. Zaraz uciszę tego wyjca. Pieprzony pies. Nieściszalni. Cześć. Co tu mamy? Zgłoszenie telefoniczne. Coś tyka w furgonetce. Dodge, rocznik 86. Numer rejestracyjny z traktora z Osterdal. Antyterroryści w drodze. Ambasada dostawała jakieś pogróżki? Żadnych. Każcie wszystkim zamilknąć. Cisza. Ruhe bitte. Warnebring? Co? Metronom. To metronom. Co? To metronom. Stał na przednim siedzeniu. Odwołaj ludzi. Jesteś wariat. Wiedziałem, że to nic wielkiego. Tam mogła być bomba. Już ja wiem, co znaczy takie tykanie. Musimy pójść dalej, Magnus. Wymyślić coś na większą skalę. Zasłużyli na prawdziwą bombę. To dla ciebie. Co to takiego? Muzyka na jedno miasto i 6 perkusistów? Próbowałeś to zagrać? Nie. Nazwałbym to muzyką eksperymentalną.